Los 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 ib tsoom phooj ywg, thib no mas lom zem xwb li os. Thib no mas kuv tuaj ib leeg nkaus xwb na yom, tsis yog live game na, qhov no yog tua thuaj pais xwb yom. Kuv kuj nqis kiag rau ntawm qab kaum caw ntawm no, ntawm yog qab fli ntawm no na yom. Thaum khaws kiag phom ces kuj xam pom ib tug tab tom ya puag saum no, cas tav no koj tseem ya koj na, peb twb txog tag khaws lawm phom tag koj tseem ya ib tug ya pem no thiab tsoom phooj ywg. Ces kuv kuj txais mus txais los tsis raug li tsoom phooj ywg, tus pem no kuj tawv kawg kiag li tsoom phooj ywg. Xyov tas cas peb twb txog tag tseem ya puag saum ntuj ntshe npuab xwb os. Ua ntej ntawd ces kuv kuj yuav los tua lub no kom tawg thiab khaws cov phom kom laib phom zoo me ntsis tso, thiab kom tau cov ris tsho uas nws tawv kom lawv tua txhob mob mob tso. Tam sim no kuv kuj pom tau tias neeg sib tua muaj ceem tshaj plaws nyob rau pem kaum caw los pem fli pem no lawm yom. Pom ib tug neeg nyob rau saum qaum tsev, kuv kuj tau luab heev npaum li heev tau na. Tab sis kuj tsis raug nws kiag, nws kuj tau cuam ib vuas rau kiag lawm yom. Yog li no kuv yuav nqa kuv rab npe pob tsawb liab no mus rhoob kom nws ncho pa lug, kom nws pob tw kub hnyiab tag saum qaum tsev sau tso. Nws kuj tau tua kuv lawm thiab yom, yog li ntawd kuv yuav tau cuam kiag ib vuas rau, rhoob kuv rab npe pob tsawb liab mus rau koj, ntsej muag koj yuav tuag lauj. Ya tib lub dub nciab tau poob, tuag kiag lawm ib tsoom phooj ywg. Yuav heev npaum cas, cas tseem nqis ib lub mos txwv thiab, tseem tua pais ob lub lawm thiab los ob lub lawm xwb. Tam sim no pom kev tuaj ntawm qhov chaw no lawm ib tsoom phooj ywg. Thaiv kiag ib vuas ua ntej tso tsoom phooj ywg. Kuv yuav thau npe pob tsawb liab tua no tab sis mas paub tias tua mus los ntshe tsis raug lawm. Ces yuav tau luab ib vuas no kom tawg rau mam thau npe pob tsawb liab, tam sim no nws kuj tau lug los rau sab nram no ib tsoom phooj ywg. Koj yuav heev npaum cas, tua xuav los kuv, ua xuav los li, mos txwv npe tag los ib tsoom phooj ywg. Kuv rab no mos txwv twb yuav tag thiab, tshuav ob peb lub xwb yuav cas. Li ntsej muag no khiav ceev rau los tab tam sim no kuv mos txwv los tsis tshuav lawm thiab, tshuav me ntsis li tsib lub lawm xwb yuav li cas. Tua kiag ob peb plag, mos txwv tag nrho lawm ib tsoom phooj ywg, mos txwv tag lawm, tua khiav rau khiav rau khiav rau, tsis khiav mas tsis muaj mos txwv tua lawm ib tsoom phooj ywg. Khiav rau thov koj dim txoj sia, hu dim plaws txoj sia ib tsoom phooj ywg. Tus no thiab tus no yog npuab xwb tsis cas, khiav ceev rau mus kom dhau rau, khiav mus khaws kom lawv mos txwv ib tsoom phooj ywg. Nws puas raws kuv los ne, tsob tom li ko ua luag tes taw plam tag li. Tsis nco qab txhob nqa rab niag phom npe quav dev no ntshe twb tua yeej lawm. Laiv kiag mus txiv lawm, kuv rab MP50 tua taub hau, ntsej muag npuab kom twb paub tias yog npuab xwb pheej caum caum tej los ua tsi. Khaws mos txwv rau kuv mam rov qab los muab koj ntsais dua ntsej muag ko na. Zaum no kuv khaws lawv ib phom zoo los kuv yuav muab nws tsov tom puas tas, muab kuv xa ua nws kuv tes taw plam tag ntawd ntsais rau tsoom phooj ywg. Nws kuj tua tua phom pem no tuaj paub tias nws nyob pem no lawm ib tsoom phooj ywg. Cov tua poob no ces kuv ntseeg tau lawm ib co ces yog npuab xwb. Nws tsov tom lawm ko nyob twg ua ko ua cas nyob ntawm no tsoom phooj ywg. Tua kiag tsoom phooj ywg, ua heev npaum cas, ua kiag thaj phom rau kom nws npau taws soj. No koj puas chim siab, taub hau dev nplaig lev lev ntawm no na. Xav ntshe nws chim siab no tseem ua luj luag luag tuaj xwb tsoom phooj ywg. Kuv coj tus dev ntawm no na qhov muag lawv hlo ho nplaig lev lev ntawm no. Ib tsoom phooj ywg, muaj neeg tua kuv, tsov tom lawm no npuab xwb, tsov tom npuab lwj, ua luag tej ceeb tag ib tsoom phooj ywg. Cov neeg no mas tsis yog neeg tua, cov no neeg tuj tso xwb. Nws tsis muaj neeg tua ces nws tsis txawj tua yus na. Ua ib tug tua kuv thiab. Niag npuab xwb thiab yom tsoom phooj ywg. Cas npuab yuav ntau tag npaum li thiab no na. Ua niag tsov tom no thiab, niag npuab, niag tsov tom ruam no, npuab khiav los tua luag dab tsi. Npuab no mas ntxub tshaj plaws ib tsoom phooj ywg, nej mus nej puas ntsib npuab no na? Mas mus mas ntsib npuab, ntsib npuab xwb xyov. Txawm yog npuab no tsis ua cas ua kom yus laib xyov ntau kawg ib tsoom phooj ywg. Niag tsov tom npuab no nram no tsoom phooj ywg, npuab coob tiag tiag li npuab na. Tsis paub tias tus npuab ntawm no lus Nyab Laj hu li cas yom. Ho peb lus Hmoob ces peb tias tus niag neeg tsis muaj neeg tua no xwb no mas. Cov dag xwb yom, ib tug nram no thiab tab sis yog npuab xwb tsoom phooj ywg. Tsav tshiab mus nrhiav neeg tiag tua tso, kuv ntseeg tias tseem tshuav neeg tiag na tsoom phooj ywg. Los khaws me ntsis no, npuab coob li coob li tsoom phooj ywg. Npuab mas dhia nplooj pes ntiag xwb, kuv twb tua tau 10 tus npuab lawm tsoom phooj ywg. Ua tsis yog 10 tus, ib tug neeg thiab cuaj tus npuab. Tsav dag xwb tsoom phooj ywg. Thaum khaws khoom tas lawm ces kuj yuav tau mus nrhiav neeg tua tsoom phooj ywg. Kuv kuj yuav tau los txhav tau koom tsaws nyob lawm. Tsis muaj leej twg yuav los txhav yeej kuv kiag lawm ib tsoom phooj ywg. Ces yog li ntawd kuv yuav tau nqis mus rau nram kwj ha no seb puas muaj tib neeg yom. Yog muaj tib neeg no ces kuj yuav tau mus sib tua kom hnyav npaum li hnyav tau thiab. Kuv yuav tua rau nej saib hais tias kuv tshaj lej npaum li cas ib tsoom phooj ywg. Tam sim no neeg dhia nplooj pes ntiag tom tej no, ua tib co npuab xwb tsoom phooj ywg, cas npuab coob tag npaum li dhia nplooj pes ntiag tej no, ua ib tug tseem dhia ze no thiab tsoom phooj ywg. Tau tawg rhe rau tom npuab lwj no cas coob tag npaum li. Ua ib tug npuab tim no thiab tua hau tua tiag, npuab sib tua pis poog thiab no, npuab los tua tsuag ntag tsis kiag li ntag. Tua kom yus laib khiav ntau kiag ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav laib neeg ntau kiag rau yus kom yus lub niam yus keej keej na. Tso dag xwb, tua tib co npuab xwb yom tsoom phooj ywg. Saib mus seb kuv puas ntsib neeg thiab seb kuv yuav tua los tsis npaum li cas na yom. Thiab seb kuv puas tuag rau lawv tes los lawv puas tuag rau kuv tes. Tua tom npuab lwj ko cas nqis mus txwv tag npaum li. Tso dag xwb yom, kuv mas xav tua npuab tshaj plaws, tab sis tsis muaj npuab txaus kuv tua xwb tsoom phooj ywg. Rau qhov tias yus pais tua ces yog yus tsis ntsib npuab li no ces yus tua tsis yeej li na yom. Yog kawg los mas yom, ces yus xav tua npuab xwb na, yus thiaj tua yeej. Tus yawg los tuaj, ua tab sis no tom no neeg tiag no, tom no neeg tiag, tom no tham ua lawm tsuas ib tsoom phooj ywg. Nws kuj tua kiag ib tug, tshuav ib tug lawm thiab, tam no kuv tua kiag npe mus, npe muab noj noj lawm, rov qab tua npe mus. Ua koj tseem sawv koj tsis lam koj no koj tua tuag, tua tag nrho ob leeg lawm ib tsoom phooj ywg. Yuav heej npaum cas yeej tsis rau kuv tus no. Cov neeg tiag no los zoo nkaus tseem kaim kaim xwb na phooj ywg, nws tseem npuab npuab xwb thiab. Tseem zoo nkaus cov niag npuab ntawd xwb, tsis tau keej kiag thiab muab hais. Ces yus keej lawm ces yus nplho plab hnyuv tshuaj lug xwb tsoom phooj ywg. Tsuas dag xwb yom. Kuv yog ib tug neeg hais lus ntau na yom, nej maj mam mloog kuv saib tham mus thiab. Ua neeg twb yuav tag ib tsoom phooj ywg, neeg tshuav tsawg na yom. Ntawd peb mam mus seb puas ntsib tib neeg yom, ntsib no kuv ntseeg tau tias cov no tsis yog npuab lawm na yom. Yog neeg tiag lawm na yom. Tsis yog npuab yog dev lawm. Tam sim no pom ib tug nram no. Ua hu, ob tug diam cov phooj ywg os. Ib khub hluas nkauj hluas nraug ntag sav ib tsoom phooj ywg. Os, ces yuav sib raws ntxaws xwb ib tsoom phooj ywg. Ob tug no kuv ntseeg tau tias tsis yog npuab lawm na. Ob tug nram no yuav tsum yog neeg tuag lawm na yom. Os, ntxim hlub tshaj plaws li yom. Cov neeg zoo yam yus no tsis muaj tus hlub ncaum kiag tuaj xwb tsis npau taws dhau lawm. Cov neeg muaj tus hlub no mas tseg siav li phooj ywg. Cov neeg muaj tus hlub no mas tua pov tseg khib dhau lawm. Tseg peb cov tsis muaj tus hlub no nyob ib leeg no thiaj li kaj siab. Laj ntse cov neeg muaj tus hlub no yom, ua twg ne tsis pom ne phooj ywg. Ua kuv pob tw thiab puas yog, nej tsov tom ko na. Nej yuav paub xwb los mas, nej heev tias tuaj soj. Maj mam nyas xauj mus seb nkawd yuav sib hlub npaum li cas. Ub, khiav los ntawd, khiav los ntawd. Npov dhau lawm, kaim dhau lawm ib tsoom phooj ywg. Nkaum rau, nkaum rau. Los ze ntawm kuv lawm, los ze ntawd lawm, los ze ntawd lawm, maj mam nkaum na ib tsoom phooj ywg, kuv nkaum saib seb nkawd yuav sib hlub npaum li cas yom. Os, sib raws ntxaws xwb ib tsoom phooj ywg, os yus. Cas txawj sib hlub luaj ib tsoom phooj ywg. Ntshaw ib tug rau no, kiag los yuav, ua los pom yus, ua niag tsov tom no. Tsis nrog pem dig kiag thiab lauj, tseem pom kuv thiab na has ib tsoom phooj ywg. Kuv tau nce sab saud, nce sab saud los. Nce sab saud tsis paub mus twg os, seb yuav mus twg. Ua cas tab sis no tsoom phooj ywg, nws tib pluas sab saud tsov tom na. Khiav rau, khiav rau, khiav rau, nws ob leeg tseem yuav muab kuv caum tuag puas yog, nws tsov tom li ko. Kuv tsis xav tua neb, kuv tua neb mas neb tuag na ib tsoom phooj ywg. Hlub neb ob leeg tsov tom dev ko. Lam saib neb ua tug ntawd ntawd tsoom phooj ywg. Ntshe kom yuav muaj ib tug hlub es ua ke nraim ob leeg tsov tom no xwb. Ua niag poj niam pom kuv li tsoom phooj ywg. Ua niag poj niam los pom kuv lawm, nws khiav los lawm, khiav rau tsoom phooj ywg. Ua khiav rau, khiav rau, khiav rau ib nyuag nkaum los saib tsov tom no. Sib hlub seb nkawd yuav sib hlub npaum li cas. Ua khiav rau ze kuv ntawd, tau khiav kiag thiab rau tsoom phooj ywg. Ua khiav mus nkaum no tso, nkaum qab no no. Nkaum no kom nkawd nrhiav txhob tau rau. Yog hais npaum cas, neb yuav sib hlub npaum li twg? Kuv saib seb neb yuav sib hlub txog txij twg na yom. Seb tus twg yog tus hlub tiag, tus twg tus hlub dag na. Tsov tom ko kuv yuav muab ib tug tua. Ub, sib hlub tiag tiag tsoom phooj ywg. Nco txog lub neej puag thaum yus tseem tuaj kas zoo yam li no ib tsoom phooj ywg. Yus kawm kawm yam li no na yom, yus mus tuaj kas ne ua kev nub nraim li no. Koj pom khoom koj qhia kuv khaws, kuv pom khoom kuv qhia koj khaws. Yus tej phooj ywg uas tuaj kas li no ces pawv tag lawm tsis muaj lawm ib tsoom phooj ywg. Ob khub hluas nkauj hluas nraug tom no txoj sia hlub dhau lawm tsis tsim nyog uas kuv yuav mus tua lawm na yom. Tseem ceeb lawm yus yuav tau muab yus txoj sia txov ntawm no ntshe zoo dua. Tab sis kuv muaj ib qho kuv tsis nyiam kiag qhov ntawd yog kuv ntxub cov neeg muaj khub dhau lawm. Yog li ntawd kuv yuav muab tua kom tuag rau tsoom phooj ywg. Ob niag tsov tom li ko. Yog neb txhob muaj khub no mas kuv cia neb noj thib ib na, tab sis neb ua ib khub lawm mas kuv yuav muab neb tua neb tuag tag nrho ib tsoom phooj ywg. Tseem yuav rho phom luab kuv thiab ob tsov tom ruam, ruam tau mus koj peb tseem yuav rho phom luab pw txhab rho ib tsoom phooj ywg. Yog cas ntxim hlub luaj thiab ib tsoom phooj ywg. Kuv yuav sim seb tus twg siab ncaj rau tus twg na yom, kuv yuav tua ib tug ua ntej, tua tus poj niam ua ntej, tua tus txiv neej ua ntej. Tus txiv neej vau hlo lawm ua. Khiav ces nrauj los mus pab xwb os. Tus poj niam yog ib tug neeg uas siab zoo heev na. Hlub tiag kawg nkaus li yom, nws pom nws tus txiv vau hlo xwb nws twb khiav ces nrauj los mus pab lawm. Qhov no yog ib qho dej siab thiab yog ib qho kev zoo tshaj plaws ntawm ib leeg poj niam yom. Yog xav kom muaj ib tug hluas nkauj siab zoo zoo li no xwb yom, lub sij hawm yus daum kiag ces khiav ces nrauj los pab yus xwb na yom. Nws yeej tsis npam qhov yuav tua kom laib khiav li na yom. Khiav ces nrauj los pab yus kom yus ciaj ua ntej tso mam li tua xwb yom. Tsoom phooj ywg, cas ntshaw luaj li tsis muaj li yom. Nej ho puas ntshaw ib yam li kuv thiab yom? Thib no kuv yuav sim tua tus poj niam ua ntej na. Tua tus poj niam ua ntej tseg tus txiv neej seb tus txiv neej puas pab yom. Tus poj niam kuj tau nraug pais na, tshuav tus txiv neej xwb yom. Yog li ntawd kuv yuav khiav mus kom ze mus saib seb tus txiv neej ho puas pab tus poj niam tso. Ne, txiv neej siab phem ces zoo no tiag cov phooj ywg. Thaum kuv hais tias txiv neej siab phem tshaj poj niam na, nej saib me, tus txiv neej no yeej tsis pab nws tus poj niam kiag li na yom. Saib me, saib me, nws tus poj niam txawm yuav daus thiab nkag nkag lawm xwb los yeej tsis los mus tsa nws tus poj niam kom sawv li. Ne, nws tab lub phom tas zog tsov tom ruam no na yom. Ruam mas ruam tiag tiag ne, nws tus poj niam twb nkag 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 ntev loo lawm nws yeej tsis qij li ne, nws yeej luab nws phom li tsov tom ruam no na. Cas mus ruam tag npaum li no yeej tsis txawj pab nws tus poj niam na yom, nej saib ne. Nws tus poj niam txawm nkag nkag los nws yeej tsis quav ntsej li, nws yeej luab nws phom hab kuv kub lawm cov phooj ywg lauj. Cas mus phem tag npaum li tsov tom ruam na ne, nws tus poj niam tuag na cov phooj ywg. Siab phem npaum no txiv neej na. Koj niag tsov tom ko cas siab phem tag npaum li. Kuv txawm yeeb ncuab los kuv yeej siab zoo thiab na cov phooj ywg. Koj tseem yuav tua kuv tau mos yias los koj kom taub hau kub lug rau tom tus koj tseem muab kuv tua ib lug tua ib tsoom phooj ywg. Nyuaj khiav pem toj no mas rov qab dhia los rho mos yias los kom taub hau tawg rhe rau tom koj tsis txawj hlub poj niam koj tod tuag ntsej muag dev. Kuv twb yog dev, kuv looj taub hau dev, kuv tseem qab kuv tseem ces koj ntsej muag dev thiab yom. Cov li no na.